Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Майя Петровна Слепцова былырыын сэтинньи үс күнүгэр Эбээ Майя диэн YouTube канал тэриммитэ. Бу каналыгар Ньурбатааҕы государственнай көһө сылдьар драматическай театр бастыҥ артыыската саха суруйааччыларын айымньыларын аудио кинигэтинэн таһаартыыр. Чэ тоҕойуом, бар эһэҕэр, диэтэ Марба хараҕын уутун сотто-сотто. Онтон Марба туран табах тарда-тарда илдьириппит Нексонун элэккэйин кэтэн, өҥө-дьүһүнэ бараммыт саал былаатын дуомун баанан, хаҥата-иҥэтэ суох тахсан барда. Бу курдук телефонугар диктофон холбоот Майя Петровна кинигэтин аахпытынан барар. Билигин каналыгар үс көлүөнэҕэ туһаайыллыбыт айымньылар ааҕар. Ити үлэбит буоллаҕына туохтан хаҕаламмыта диэххэ. Кыра сиэннин сиэн бөҕө өлөннүм. Олор буола улаатан иһэллэр, кэнчээри ыччаттар. Олор буоллаҕына наар мин миэхэ кэллэхтэринэ киэһэ аайы утуйалларыгар остуоруйа ааҕааччыбын, эбэтэр кэпсээччибин. Онтон буоллаҕына гастролга барар буоллум. Ону булан Маргариткам эттэ, «Ээ, эн телефоҥҥа уһулан бараҥҥын ыыт» диэтэ. Онтон арай биирдэ кэлбитим кыыһым давай олох туохтаабыт ахан, өрө күүрбүт ахан, ити Өктөөп саҕана бу театр сылыгар YouTube каналлаһыахха Эбээ Маайа диэн иҥин диирчэ ол просто идеятын кини биэрбитэ. Билигин Майя Петровна саҥа саҕалаан эрэр буолан, саҥаны устар анал тэрилэ суох, онон айымньыларын телефонугар ааҕар, онтум кыралаан күчүмэҕэйдэрдээх диир. Кэлин дьиэтигэр дьоҕус студия оҥостор баҕалаах, ол кэннэ Николай Якутскай төлкөтүн аудио кинигэ гынан таһаарар былааннаах. Сайын маннык диэн былааннаахпын. Үчүгэй баай былыр-былыргаттан сөбүлүүр төлкө диэн сэһэммитин устуохпут этэ диэн. Ону мин бу тугунан устаахтыыр буллаам. Дьонтон дьигинэн үчүгэй баай аппаратура баара буоллар, ити атыттарыттан иһиттэхпинэ баар эбиттэр дибилей туохха ютубта буолбатар туох дьиҥнээхтии уһулар дьоннор. Ол буола тохтуу-тохтуу интонациятын сыыһаах. Миэнэ буолана дьэ бырастыы гына кырдьык хайдах бу көрөн олорорбунан ааҕан кэбиһэбин. Артыыс олоҕо биллэн турар сүүрүүлээх-көтүүлээх, онон Майя Петровна гастролларга сылдьан кытары быыс булан бэйэтин каналыгар саҥа айымньылары ааҕан киллэрэ турар. Онон баҕалаахтар Эбээ Маайа каналыгар суруттаран, саха бастыҥ суруйааччыларын айымньыларын, норуот остуоруйаларын дуоһуйа истиэххитин сөп. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.